Республикӑри промышленноҫ производстви ҫичӗ уйӑхра пӗлтӗрхипе танлаштарсан 7% ытла ӳснӗ. Чӑваш Ен ҫак кӑтартусемпе федерацин Атӑлҫи округӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Ӗҫ тухӑҫлӑхӗ пысӑкланнӑ, шалу укҫи те самай хушӑннӑ. Вӑтамран 20 пин тенкӗпе танлашнӑ. Республикӑри экономика министерствин коллегин ларӑвне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата предприяти ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин палӑртнӑ ҫак тапхӑрта промышленноҫ предприятийӗсем лайӑх аталанса пынине ҫирӗплетрӗ. Ҫавна кура хӑш-пӗр ҫӗрте шалу Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран та пысӑкрах, 30 пин тенкӗ ытла. Уйӑхра вӑл 8% ытла ӳснӗ. Бюджет тытӑмӗнче тӑракансене те уйӑрса хӑвармӗҫ. Ҫавӑн пекех ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва та куҫран вӗҫертменнине пӗлтерчӗҫ. Ҫӗнӗ професси алла илес кӑмӑллисем те ҫителӗклӗ укҫа хывма шантарчӗҫ. Чӑваш Ен инвесторсене илӗртес тӗллевпе тӗрлӗ проектсем хатӗрлеме палӑртнӑ. Ют ҫӗршыври санкцисем чӑваш экономикине те витӗм кӳреҫҫӗ иккен. Уйрӑмах электротехника енӗпе ӗҫлекен организацисене. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин предприяти ертӳҫисене Азири ҫӗршывсемпе тачӑрах ҫыхӑну тытма сӗнчӗ. Ҫавӑнпа унччен маларах чикӗ леш енчен илсе килнӗ хатӗрсене хамӑр ҫӗршывра, регионта кӑларма пуҫласшӑн. Акӑ ҫар валли газ турбинисен агрегачӗсене кӑларакан пысӑк предприяти Чӑваш Енпе кӑсӑкланнӑ. Европӑран килекен ҫӑмӑл промышленноҫ таварӗсене Раҫҫее кӗртменни те республикӑшӑн усӑллӑ пулма кирлӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Республика.